Haleluja, o Del te suncol tumen. Si ma ek laši viasta te phenav tumenge kaj san le studenturi la Biblake. O Del da pe gindo pe tumende, aj sikada mange o Del, te lašarav uni videuri kaj avela tumenge pe ek ažutimos ande tumaro studio la Biblako, kaj roden te sičon e Bibla maj paše, maj profundo, aj pel detaljuri. Sikada mange o Del te lašarav uni videuri te phiravav tumen virtuel anda o cemo Izrael, aj anda le foruri la Biblake. Te sikavav tumenge patreci aj videuri, kašte te birin te dikhen pe tumare jakha sar ma zonas kudola foruri, aj te dav tumen informaciona pa kudola riga so žalas pe koce. Kašte tu kana džinesa e Bibla, te šaj avel tuke maj vušoro te aljares pa soste tu džines. No kado si amaro pervo video, aj adžes si te koncentriv ma tumenca pe ek foro kaj bušol Cesarea Filipi. Kado arakhes les ande e Bibla ando Mateo 16, 13 dži kaj 20. Koce si akana kaj dikhas ke o Kristo gelo pe kudola riga katar e Cesarea Filipi, aj koce areslo te pušel katar le 12 žene, kon phenen le manuš ke me sim, aj porme pušla vilendar, aj kon phenen tume ke me sim. Aj o Petrus da anglal aj phenda, tu san o Kristo, o šav le žuvinde Devlesko. No pe kado kamav akana te koncentriv ma tumenca, te dikhas so sas kado foro o Cesarea Filipi, aj te dikhas sostar alosarda o Kristo te žal vorta koce peske 12 disiplonca, aj na pe kaverik. No bešen aj dikhen kado video ži ando gor, ke si te dikhas paše aj profundo so sas kado foro kaj bušolas Cesarea Filipi. No kado foro adžes či maj bušol Cesarea Filipi, numa bušol Panias vaj Banias, de pala o Del o grekisko kaj bušolas Pan. No maj angle te la kado video phenava tumenge cira maj paše pa kudja buči, numa o pervo kamav te sikavav tumenge kaj aj pe savi rig ando Izrael si codino kado foro, aj te dikhasa pe mapa dikhas ke tomna opre ando Izrael si kado foro codino. No ande geografia dikhas ke desa importanto rig sas kadja, ke kadja rig kaj bušolas Cesarea Filipi, aj adžes Banias, kacar si kaj avelas o paj pe sa o Izrael. Ži tele ando paj o Jordan. No akana sar. Kado foro lo codino kale punre katar e maj bari plaj le Izraeloski kaj bušol Hermon. Aj pe kadja plaj e Hermon si desa but iv. Aj kudo iv kana bilal, pičal aj aresel ži tele akana kace kaj si o Cesarea Filipi kaj bušol adžes Banias. Aj anda kadja plaj atunči pičal aj preškil o paj pe sa o Izrael. No akana lašolo vi le cemeske la phuvjake kadja džala, numa vi ando simbolo, ando spirituel, dikhenas le manuš ke sar ek semno te avel kadja plaj po Del, ke lestar avel o paj kaj del trajo. Aj pe kado sas akana but salmuri, aj but verseturi ramome, sar akana o Salmo 42, kaj del duma pa e truš la animaki. No dikhas akana ke kadja dikhenas akana pe kadja rig, ek spirituel buči ke katar o Del si ke avel o paj kaj del trajo. Aj akana dikhas soski historia sas kadale foros aj kadala riga. Phenela amenge e Bibla ke anda gor sas o Izrael jekh amperacija jekhe amperatosa. O pervo amperato sas o Saul, porme sas o David, aj pala kudo sas o Salomono. No ži kaj kadala trin amperaci phirade le cemes, sas o Izrael jekh amperacija kaj inkerelas andi jekh can. Numa de katar e martja le Salomonoski da tunčara vulađili e amperacija le Izraeloski ande duj. O jekh kotor pela kaj o Rehoboam o šav le Salomonosko, aj o dujto rig peli kaj o amperato o Jeroboam. No o Rehoboam o šav le Salomonosko leste peli e rig kaj bušol Juda, aj ando Juda si o Jeruzalem. Numa o maj baro kotor le cemesko pela kaj o Jeroboam. No akana šun so gelo pe. Mar kake kaj o Jeroboam sas o maj baro kotor le cemesko kaj bušol o nord, vo darajlo katar o Rehoboam, leste kaj si o maj cinoro kotor anda o cem, ke da pe gindo, pe le džesa le bare, le manuš si te žan ando Jeruzalem te rudžin pe ka o Del. Aj ande kudo kaj von žan ando Jeruzalem, von si te phanden pe kudole amperatosa, aj si te vazden pe karing leste, aj si te mudaren les. No da pe gindo aj kerda peske jekh plano akana, sar te ašavel le manušen te na maj žan ando Jeruzalem, ande kado pervo te na merel vo, aj vi te na hasarel peske amperacija. No so kerda, vazda akana hohamne devla. Phenel amenge ando Pervo Amperaci 12, verseto 28 aj 29, numa mišto si te džinen sa o kapitlo, phenel amenge ke o Jeroboam vazda duj gruvnja sumnakune. Aj coda jekh ando Betel, aj jekh ando Dan. No o Dan si paše paša o Cesarea Filipi. Aj phenda le manušenge te na maj žan ando Jeruzalem, numa te žan akana kaj kadala gruvnja, aj te rudžin pe lende. No so kerda, anda le cemes akana ande idolatria te rudžin pe kal hohamne devla. No le manuš akana žanas pe kadala riga ando Dan, pe kadja rig, aj rudžinas pe kal hohamne devla. No eta akana sos historia si kaj kadja rig, ke katka sas idolatria, katka datunčara aj angle rudžinas pe le manuš kale hohamne devla. O Jeroboam vazda vi akana raša kaj nas anda i vica e rašaisko, e Levit. No dikhas akana ke vazdinisajlo zurales idolatria ando cem, andi amperacija katar o Rehoboam, numa special pe kadja rig sas akana, ke žalas pe rudžimos, idolatria karing le hohamne devla. Amaro teksto si inke Mateus 16, 13 ži kaj 20. Aj koce ramol pe amenge ke o Kristo areslo pe le riga katar e Cesarea Filipi peske disciplonca. Numa pel detaljuri kana dikhas, či ramol pe amenge ke o Kristo da andre ande kado foro, numa ramol pe amenge ferdi ke areslo pe leske riga. Kado bušol ke areslo sar maj paše, pi te na te del andre. No kado kerda o Kristo, ke mangla te anel peske disciplon aj te sičharel le pe caneste. Vo mangla te sikavel lenge vareso, kašte von te saj dikhen vareso pe penge jakha, aj te saj sičhon vareso. No kado kamav me te vulavav tumenca, so dikhle le discipluri pe penge jakha ande kado kana anda le o Kristo pe le riga katar e Cesarea Filipi. No pe kadja vrama le Jezusoski sas kado foro Cesarea Filipi tela e putjara katar le Romanuri. Aj sas jekh foro de sa melalo pajanisko, aj žalas bari idolatria ande leste kaj rudžinas pe le manuš kaj hohamne devla, aj vazde lenge pherdo templuri pe kadja rig, aj sas jekh foro te jertin melalo aj imoral. No pe kadala riga aj ande kado foro či žanas le židovuri andre. Von durjonas katar kadala riga. Numa o Kristo kerda vareso maj kaverfjalo. Vo anda peske disciplon vorta pe kadala riga, ke či mangla leske discipluri te durjon katar e lumja, numa mangla te sikavel lenge kašte von te žanen so si e lumja, sar mazol e lumja, ke vremasa sas te tradel le ande lumja kašte von te saj nerin la lumja. No so kamla te sikavel lenge sas, maj but sar idolatria, sar rudžin pe le manuš kaj hohamne devla, aj templuri, ke kado ferdi la vorbasa birisardino sas te sičharel le ande penge foruri koce kaj von trainas. Numa so sas e buči, vo kamla te sikavel lenge von te dikhen sar mazon akana le templuri kadja rig, aj vi o karaktero kadale devlengo, aj sar le manuš rudžinas pe kaj kadala devla, kašte atunči le discipluri te birin te musurin le Jezusos kudole hohamne devlenca, te dikhen si o Jezus jekh anda kudola, vaj si vo o čačo Del, aj von sa le kaver si hohamne devla. No sar mazdolas kadia rig sas, pervo e plaj sas kotse, ai ande kudia plaj sas yek kava, yek puterimos andre katar avelas akana e haing, katar avelas o pai kai jalas pe sa o Israel. No kudia haing kai avelas o pai sas desa profundo, ta vujem le manush phende ke kudia kava, kudo puterimos si le vudara katar e pekla, le vudara katar o Hades, e amperacia le mulengi. Ai angla kudia kava sas o templo vazdino ka o Del o hohamno le grekisko kai busholas Pan. O Pan mazdolas dopash manush, ai dopash bakri. Vo sas o Del le pastuhongo, ai o Del kai del traio. Porme sas yek templo vazdino ka o Cezar, o mai baro amperato. Ai mai sas mai but templuri. Ai le manush kai ruginas pe kai kadala devla ka o Pan, anenas yek bakri, ai denas la anda vas, ai so kerenas, trubulas te mudaren la, te shinen la ki koh, ai so kerenas, shudenas la ando pai, ande kudo so bushol le vudara katar o Hades, le vudara la peklake, ai shudenas le ando pai. No yek semno sas le atunchi, pa soste von denas pogor te avelas ke o Pan primilas la baklura vainichi, sas e buchi, te avela ke tasolas e bakluri ando pai, atunchi o Pan akseptisarda lengo sakrifiso, numa te avela ke kudia bakri chi tasolas ando pai, numa avelas opre ku sa pesko rat, atunchi busholas ke o Pan chi akseptisarda o sakrifiso, ai trubunas mai yek data te shinaven yek nevi bakluri. Numa ande kudo jalas mai but bucha, kai mange chi malajol pe te dav tumensa duma puterdes, numa phenav tumenge o foro sas desa, te yertin, imoral. No ande kado akana, sas akana kadala devla pe kadia rig, vi sas e kasavendar shindimata ande kado bah kai sas but ikoni, hohamne devla, but statui, ai ande kado akana, thoda pe o Kristo sar te avel le zeiansa karing kadala hohamne devla, ai akana si kai pushel o Kristo katar le apostoluri. Kon phenen le manush ke me o Shav le manushesko sim? Ai akana den les atveto le apostoluri, ai phenen so phenen le manush pa leste, ai jinav tumenge so ramol pe. Phenel amenge ando Mateus 16:16, ai ramol pe. Uni phenen ke tu san o Johannes kai bolelas. Kaver phenen o Elias, ai kaver phenen o Jeremias vai yek anda le profeturi. No kado sas so phenenas le manush pa o Jesus. Phende leske ando skurto ande yek, ke o Jesus si yek profeto. No akana, kotse sas akana vi le templuri kai sas vazdine amperatoske, vazdine yekhe hohamne devleske kai sas dopash manush, dopash bakri, vo si o Del kai del traio, no akana dikhen akana sar amboldela akana o pushimos karing lende akana. No von si akana le apostoluri pe tsaneste ai dikhen sa kadala hohamne devla pe penge yakha, ai angla lende si akana vi o Jesus. Ai vo akana pushel lendar, no akana so phende le manush si yek, numa so phenen tume akana ke me sim? Ramol pe amenge ando 16, Mateus 16:16, ai o Simon Petrus da atveto ai phenda: Tu san o Kristo, o Shav le juvinde Devlesko. Amen. No dikhen akana, ke vujem akana e musura sas le angla lenge yakha te dikhen, kukula si sa hohamne devla, numa angla lende terjol akana o Jesus kai si o Kristo, o Shav, na katar yek hohamno Del, numa katar o Del o juvindo, o chacho. Ai pe kado phenel leske akana o Jesus, ando 17, o Jesus da atveto ai phenda leske: Suntsome san tu, o Simon, o shav katar o Jona, ke o mas ai o rat či revelisarda tuke kadala buča, či purisarda tuke kadala buča, numa muro Dad kaj si ando čeri. No eta akana dikhas so phenel amenge e Bibla, ke o Kristo pušla jekh pušimos pa pesko identitet, kon vo si. Aj o Petro